Тҟәарчалтәи араион хшараиурҭа аус ауеит 1953 шықәса раахыс. Уи аамҭа иалагӡан ахәышәтәырҭа хыбраҿы имҩаԥырымгац аиҭашьақәыргыларатә усурақәа. Араионтә хшараиурҭа аус ауан аибашьра ашықәсқәа рзгьы, ари ахыбраҿы ииит амаалықьцәа. 38 шықәса ҵуеит ари аԥҳәызба ахшараиурҭаҿ аус луеижьҭеи. Лара илгәалашәоит аибашьраан дара русура атәы. Аибашьраан иашаҵәҟьаны иаҳхаагоз уи даара аҳәара цәгьоуп. Ахәыҷқәа ҳаман, аподвалқәа ҳрыҵаны иҳаман, аснариадқәа каҳауан. Аха ахәыҷқәа усгьы ҳахьчаны, рҭаацәа, ранацәа ирыҭаны аус уны ҳцон. Тҟәарчалтәи араион хшараиурҭа аусзуҩцәа иахьа уажәраанӡа ирыдыркылоит ари ақалақь иаҵанакуа ақыҭақәеи аҳаблақәеи рҿы инхо ахшараиура иазыԥшу аҳәса. Иахәҭоу мыругақәа рымамзаргьы, ргәы камыжькәа, рықалақь гәакьаҿ аус руеит 20-ҩык инарзынаԥшуа аспециалистцәа. Дара рзы гәахәара духеит Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» ахаҭарнакцәа рнеира. Сонер Гогәуа напхгара зиҭо ари агәыҳалалратә еиҿкаара Тҟәарчалтәи араион хшараиурҭахь ирзааргеит ар хьшәашәага, амаҭәа ӡәӡәага, аӡын азарԥхагақәа, иара убас фымз аусзуҩцәа рхы иадырхәаша амедицинатә маҭәахәқәа. Жәларбжьаратәи фонд ахьӡала иҟаҵаз уи иара ирацәаӡам. Шәара шәыџьабаа иаҳагьы иаԥсоуп. Тҟәарчал инхо, Аԥсны инхо ҳаҷкәынцәа, ҳаицеибашьыз, иахьа бизнес зылшо, урҭгьы раион игәаҭаны абас ирылшо ала, измам, ирылымшо усгьы акыр иаҳҳәаӡом, аха измоу иаҟами, изылшо, урҭгьы убас ацхыраарак аҳҭар, ҳазегьы ҳаидгыланы убас иаҳзыҟаҵар, усҟан иԥшӡахоит, иаҳагьы агьамала ҟалоит. Араион хшараиурҭа аусзуҩцәа ирҳәеит, ас еиԥш иҟоу агәыҳалалра уажәаԥхьа мобилтә еимадара Аҟәафон ишыҟарҵахьаз. Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» акәзар, ахаҭарнакцәа зегьы иҭабуп ҳәа рарҳәеит. Ауаажәларратә еиҿкаара Жәларбжьаратәи фонд «Аԥсны» аиҳабы иҳәеит, шықәсык иалагӡан имҩаԥырго рыпрограмма инақәыршәан, дара шаҭааз Тҟәарчал иҟоу ареабилитациатә центр. Уи анаҩс дара ирбеит Тҟәарчал араион ахшараиурҭа аҭагылазаашьа. Жәларбжьаратәи фонд «Аԥсны» ҩнуҵҟала убри азы апрограмма ҳамоуп шықәсык. Аԥсны иҟоу ареабилитационный центрқәа зегьы ахәыҷқәа ачмазаҩра измоу, ДЦП ачмазаҩра измоу ахәыҷқәа ацхыраара раҳҭарц. Убри игәаҳҭарц ҳахьааз, аԥхьара аиҳабыра иҳарҭаз ала, роддом аан ҳнеихьеит. Абри иҟоуп аиҳабыратәы программа, ааигәа капитальное строительство, нас аргылара иалагарц ргәы иҭоуп, аха уи иалагаанӡагьы ара ҳауаажәлар рзыҳәан ацхыраара ираҳҭап ҳәа иахьа ижәбаз, аԥхьа иаҭаху материалқәа ҳаманы ҳааит. Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» ҩынтәуп Тҟәарчалҟа иаауеижьҭеи. Араион ахадара ракәзар, афонд ахаҭарнакцәа иҭабуп ҳәа рарҳәеит иҟарҵо ацхырааразы. Администрациа ахьӡала, аизара ахьӡала иҭабуп идуӡӡаны расҳәар сҭахуп. Ари иҟарҵаз амал рыманы иаҳзааз иахьа даара акрызҵазкуа усуп. Аус зуа аусуцәагьы даара рхы иамеигӡакәа иахьынӡарылшо абас аусура иаҿуп. Уажәтәи аамҭазы ари ахшараиурҭаҿ ишьҭоу аӡә лоуп. Лара илҳәеит ахәышәтәырҭаҿ лара ахылаԥшра бзиа шлымоу, иара убас афонд «Аԥсны» ахаҭарнакцәа иҭабуп ҳәа ралҳәеит иҟарҵаз ацхыраара азы. Асмаҭ Чакаиа, Ҭемыр Кәыкәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.